No tšau, suvi tuleb, äge. Siis kui ma täna hommikul üles ärkasin, tõtsin nagu ärevust, eile õhtul juba hakkas nagu, et no ei saa täpselt pihta, milles see asi on niimoodi. Ja siis tuli üks telefonikõne ja ärevus kadunud ja selline väga teistsugune seisund tabas kohe, et kõik hetkega võib kohe muutuda kõik. Vaata tihtipeale siin selles ühiskonnas või sellel planeedil siin või selles maailmas lihtne on nii-öelda esiteks muutuda võib-olla kibestunuks, siis vaata tihtipeale võib-olla see kibestumus võib tekkida nagu sellest, et kui me märkame, ütleme näiteks, et kui sa proovid midagi uut, kui sa tahad midagi uut proovida või sa tahad midagi uut katsetada ja siis see vastupanu tihtipeale, mis sellest tulla võib, kui sa teed midagi teistmoodi või kui sa teed midagi, et siin on nagu mingisugune jõud, tuleb arvestada, et on olemas jõud, mis võib hakata sulle nii-öelda vastu töötama. Ja väga paljud inimesed on sellised, kes rõõm saabub nende õuele, kui sinuga midagi halba juhtub või sinuga midagi, kui sa nii-öelda pealtnäha ebaõnnestud või sa kuidagi häbiosaliseks saad või mingisuguse valu osaliseks, siis on teatud seltskond, kes rõõmustab, kellele see on nagu ui kui mõnus. Ja siis tihtipeale see võib panna nagu piduri peale nagu teinekord, et me nagu ei tee mingeid asju, mis võib-olla me teame, et meil meeldiks teha, et mitte nii-öelda selle vastupanu osaliseks siis saada. Ja võib-olla siis nii-öelda võib tekkida kibestumus ja siis hakkame nagu eralduma, et mitte väga palju kokku puutuda nendega, selle teise jõuga siis. Siis ma nagu äkki tuli mul mõte täna, et mida minu jaoks tehtud on, nagu mille üle ma saaksin tänulik olla, kus elu läbi teiste inimeste mind toetanud on või millist väärtust mulle loonud on ja kuidas nii-öelda, mida andnud. Ja siis hakkasid ükshaaval järjest igasugused mälestused pinnale kerkima ja mine pekki, kui kõrgeks mu vibratsioon läks järsku. See oli nagu ütleme nii, et kui vaata, see on see, et millele me nagu fookust hoiame, kas sellel nii-öelda negatiivsel, mis kõik valesti on ja mida kõik, kuidas meile liiga on tehtud ja kuidas kõik võib-olla on nõme ja kuidas võib-olla vahest võib tunduda ebaõiglane ja nii edasi. Aga on ka võimalik fookus hoida teadlikult sellel, kuidas meid on toetatud, kuidas meid on aidatud, kuidas meil on head tehtud. Ja siis sellega käib kaasas, vaata, kui see nagu energia tõuseb või sagedus tõuseb, siis ta nagu hakkab üle ajama ja siis tekib küsimus, et kuidas ma sulle saan kasulik olla, mida ma sinu jaoks saan teha, nagu kui endal anum täis on.
ja kartmata siis seda, mis seda vastujõudu, ütleme siis, et seda miinuspoolt ja siin duaalses maailmas on siis nii-öelda või saab vaadata pluss ja miinus. Ja keskenduda siis võib-olla rohkem neile inimestele, kes sinu poolt on või minu poolt. Ja kes soovivad nagu õnnestumas näha. Vaata see nagu sellega tuleb leppida, et on olemas nagu teatud seltskond, kes hea meelega üleolevalt toob välja sinu vead või sinu eksimused või sinu nii-öelda nagu see ei toimu nagu niimoodi, et kaastundega, jah, kui ma tagasisidet annan, ma püüan seda teha nagu kaastundega, et mitte teha inimest vigaseks ja et tal on midagi viga või et ta on halb või et ta on lihtsalt nagu vaatad, et teadmatusest näed, seal on mingi, teinekord on, kõik me õpime alles ju, ega keegi meist ei tea nagu kõike, absoluutselt kõigest. Ja mõni asi, mis sinu jaoks võib tunduda nagu esimese klassi teema, nagu täiesti rumal ja siis vaatad seda inimest eksimas, et ka nüüd tuleb, et kas ma annan selles tagasiside siis nagu sellest kohast, et ma tahan näidata, et ma olen sinust parem ja targem ja osavam ja mis iganes ja et ülevalt alla annad selle tagasiside või see tuleb nagu puhtast kohast või see tuleb sellest, et kuule, et ma näen siin midagi, mida tõenäoliselt sina ei näe, et et kui sa tahad, ma näitan sulle ja et mul ei ole seal mingisuguseid muid hüvesid, et ma soovin ennast kuidagi üleolevana näidata, vaid lihtsalt, et vaata nagu, et näed, seal on midagi, mis võib sulle kasuks tulla. Ja, et ma näen, et kahte moodi saab siis nii-öelda tõest rääkida. Üks on kaastundega, sa oskad panna ennast tema positsioonile, teed seda kaastundlikust kohast või teine on üleolevast kohast. Ja. Et ma näen, et meile kollektiivselt tuleks kasuks, kui me õpiks teha nagu tagasisidet andma kaastundlikust kohast. Et inimene ei tunneks, et ta on nagu vigane, ei võtaks ära inimestelt seda julgust proovida, katsetada, seigelda, luua ja et me kõik nagu see üleolevast kohast, see on nagu ma näen, et see võib olla õpitud kelleltki. See võib olla õpitud kelleltki. Ja keegi ei soovi, et meid nii-öelda vähendatakse ja kellelegi ei meeldi see ju, et vähendatakse. Siis kui mulle see ei meeldi, siis arukas või tark ma näen, et on siis ise sama teha, et mitte nagu püüdes paika panna kedagi, vaid siis mõistvast kohast tagasisidet anda. Aga elu tahab vahepeal lihtsalt kasutab inimesi, et sorgata täiega, vaata nüüd, ja siis see lööb endal muidugi kaitsed üles kohe korraks, aga et okei, sain pihta, vaatame, mis seal nüüd pihta sai siis. Natuke toibud ja siis näed, sul oli õigus, aga kuradi mõlakas sa nii pidid seda tegema. Jah. Huvitav asi see elu. Ma arvan, et see nii-öelda ideaalsena või et see eksimise hirm, see on nii suur inimestes. Ma isegi avastan, et endast leian seda vahepeal, kuigi ma olen nagu mõelnud, et ma olen juba nagu
küllaltki tuim ja paksu nahaga selle koha peale arvestades, mis teekond läbi on tehtud. Ma olin juba esimest korda, kui ma kaamera niimoodi käima panin ja videosid tegin, see oli peaaegu juba 10 aastat tagasi, kujutad ette, 10 aastat tagasi, siis väga vähesed Eestis, kes neid videosid tegid selliselt, et juba pikka aega see transformatsioon, mis läbi on tehtud, milline nii-öelda minapildi vahetus või surm on toimunud tänu sellele, et ma julgesin esimest korda kaamera niimoodi käima panna ja avalikult sõna võtta. Ma ei oleks, see tähendab, see on nagu väga palju vabadust juurde andnud, siis nii-öelda vabadust on see nagu arenguteekonnale tulnud nagu väga-väga kasuks ja suur osa sellest on olnud tänu sellele, et inimesed ongi andnud nagu tagasisidet, vahet ei ole siis kuidas, kas nad on sorganud või on nad siis konstruktiivselt seda teinud kaastundlikust kohast. Aga hästi palju on see nagu kasuks tulnud. Ja. Et aitäh kõikidele, kes seda nagu teinud on. Et see inimene, kes ma nagu 10 aastat tagasi olin või see, kuidas ma asjadest aru sain või kui sügavale ma nägin endasse või selle elu olemusse ja mis kadalipse on kõik läbi tehtud, see on võimas. See on olnud võimas. Et on olnud igasuguseid perioode, on olnud nagu väga selle 10 aasta jooksul on olnud väga huvitavaid olukordi ja perioode, mis on nagu kaasa toonud. Aga jah, kui avalikult hakata mingeid asju tegema, et siis on, võib arvestada, et teatud seltskonda see tõmbab karma, no teatud karma tuleb, see käib sellega kaasas, nagu teatud jama käib sellega kaasas. Ja. Et kõik inimesed ei ole õnnelikud ja rahus endaga. Ja. Ja need, kes ei ole rahus endaga oma eluga, need siis kasutavad võimalust, et nii-öelda projekteerida midagi sulle peale nii-öelda. Ja nad ei taha sind ka näha õnnestumas või rõõmsana või et sul hästi läheb. Ja. Et see viimane intsident siin, mis siin oli, ma kujutan ette, et ma teatud seltskonnal tegin ikka tuju väga rõõmsaks sellega. Nagu, näe, Raibe põhja käis, paras sitale, paras ja teatud seltskond, ma kujutan ette, oli selline, on praegugi väga õnnelik. Näe, saavad tunda ennast enda pärast paremini, kui sul ei ole, sul on mingisugune nii-öelda etapp elus. Ja. Aga tähendab, see ei ole veel läbi, nagu selles suhtes ma tean ju, et see ei ole veel läbi. Mingi hetk nad jälle kurvastavad, mingi hetk nad saavad jälle kurvastada. Jälle ta tõusis püsti, jälle talle hakkas hästi minema. Mis asja? Ma juba kandsin ta maha, no ma mõtlesin, et tüüp, ma ei tea, laseb maha ennast kusagil metsas nagu, ja nüüd on jälle jalul ja jälle püsti. Ja pange valmis, need, kes te soovite, et mind kannatamas näha, pange valmis selleks vaimselt ennast, et kõik on muutuses kogu aeg, ja et kõik pole veel läbi, elu läheb edasi. Ja nii on igalühel. Kui on mingisugune mõõn või mingisugune olukord, siis praegu on nii lihtsalt, praegu on selline periood, aga elu läheb edasi. Kõigil nagu mitte keegi ei lähe siit elust läbi nii, et kõik on kogu aeg meelakkumine otsast lõpuni. Mitte keegi ei lähe. Kõigil on mingid kasvukohad, kõigil on mingid ebaõnnestumised, kõigil on mingisugused perioodid, kus on nagu väga
elu testib täiega, nagu elu paneb nagu täiega testitakse niimoodi, et oleks testitud. Ja siis tuled läbi nendest kohtadest ja siis tuleb jälle päike välja ja kõik on hästi. No. Läheb edasi. Ja iga kord saab targemaks jälle, iga kord saab jälle teadlikumaks. Iga kord õpib midagi enda kohta või selle olukorra kohta või nende põhjuste, milleni viisid. Ja nii see käib. Et kõik kogemused siin elus ei peaks olema, või ei ole meeldivad, ütleme siis nii. Ja ka need ebameeldivad, tavaliselt teinekord need ebameeldivad kogemused ongi kõige vajalikumad, kõige kasulikumad. Ja ma näen tihtipeale vaata elu, mida ta teeb, siis on seda sama mina pilti tõmbab nagu uhkust, tõmbab nagu vähemaks. Uhkus, nagu seda uhkust tõmbab alla nagu, et kui liiga enesekeskseks inimene muutub või liiga isekaks või liiga ülbeks ja uhkeks, siis elu lihtsalt mingi hetk lihvib neid nurkasid, korrigeerib ja siis saab nii-öelda siis nii-öelda armastus või tänu või see sealt või kuidas iganes valgus läbi hakata paistma. Ja. Et kõik mängivad oma osa, kõikidel on oma osa mängida, oma roll. Keegi peab olema mingis rollis. Ükskõik, mõtle kellegi peale, keda sa väga ei salli, keegi peab olema see roll, keegi peab olema seal kohas. Keegi pidi tema olema. Ja kõik on nagu selles suhtes, kui mida rohkem nagu sinna vaikusesse või sügavamale vaadata, seda rohkem nagu hakkab nagu tekkima see selgus, et kõik on tegelikult hästi, ka siis, kui tundub kõik jumala pekkis, isegi siis on tegelikult kõik hästi, aga lihtsalt see näeb ette, et vahepeal tuleb kogeda seda ka, et kõik on pekkis. Ja. Aga tegelikult nagu miski sisimas teab, et tegelikult okei, et see on ka osa sellest mängust. Ja okei, ma siis praegu mängin seda rolli, et nüüd on kõik pekkis ja nüüd on kurb, aga siis või valus või tundub nagu ebaõiglane või mis iganes, aga siis läheb edasi. Siis läheb mäng edasi. Ja. Et ma näen, et see tuleb lihtsalt nagu arvestada, nagu teatud asjadega nagu tuleb nagu rahu teha ja siin on mölakaid, siin maailmas on mölakaid, sadiste, kõrilõikajaid, kes nagu naudivad inimeste kannatusi, on ja okei, võtame arvesse, nii, see on osa sellest monopolist, mida me siin mängime või mis iganes mäng see on, see elumäng, jah. Osad on sellised, aga osad on ka head, osad on sinu poolt, osad kes tahavad sulle parimat ja osad on head, igasugused ja kõik, kes seal ja need vahepealsed ja kõik on olemas, kõik on esindatud. Ükskõik, kõik on alati esindatud, mis on okei. Ma isegi ei tea, mis ma selle video pealkirjaks panen. Aga ma näen, et keskenduda sellele, kuidas sind on hästi koheldud ja kuidas meid on hästi koheldud, kuidas meid on aidatud, kuidas meid on toetatud. Ma näen, et niipea, kui ma hakkan sellele mõtlema, sellele keskenduma, kohe sagedus tõuseb, nagu kohe see tänulikkus hakkab hinge tekkima, kohe nagu parem olla, nagu kohe hakkab, tunned kohe anum hakkab kohe täituma. Ja.
et me saame keskenduda ainult nagu ühele asjale korraga, nagu, et meil on võimalus keskenduda lõpmatu arv asjadele. Mis asi sinu tähelepanus praegu on? Üks asi, seal saab olla üks asi ainult korraga. Mis asi seal on? Millele ma keskendun? Kas seal on tähelepanus on mingi kellegi kurinegu või on mingisugune hea asi? Mis asi seal tähelepanus on? Igal hetkel saab olla põhimõtteliselt ainult üks asi, millele me keskendume. Ja see määrab ära ja seda me hakkame kogema. Kohe hakkame seda kogema, mis meie tähelepanus on. Kohe tekib see sagedus. Ja mõttel on oma sagedus, mõttel on oma reaalsus ja mis iganes mõte meie kogemuses hetkel on, seda me kogeme, seda me tundma hakkame. Aga jah, vahepeal kipub see meelest ära minema ainult. Ja siis kogeme seda madalat jama. Mis on ka okei, kõik on okei. Kõik seda mängu juhib üks, mis iganes nime me sellele paneme, seda kõikides meis mängib see üks sama koht, kus me oleme. Ja seepärast ongi, kõik on okei. Lihtsalt see mõistus teinekord hakkab vastu, tahab protesteerida liiga palju. Mis on ka okei, see on ka okei. Kõik on okei. Ma tahan sulle öelda, et see tulebki video pealkirjaks. Kõik on okei, kõik on alati okei, isegi siis, kui ei tundu, et on okei. Kõik on okei. Sinuga on kõik hästi. Kõik on, kui sa praegu tunned ennast halvasti, siis see on okei. Suures pildis on see okei. Midagi hullu ei ole, kui vahepeal ennast halvasti tulema. Kõik on okei. Vot. Kõik head sulle.